Ímyndaður heiminn árið 2050. Jarðarbúar eru orðnir 10 milljarðar. Til að geta nægt þennan fólksfjölda verðum við að nota auðlindir okkar skynsamlega og endurhugsa fæðukeðjur okkar. Eitt af verkefnum sem blasir við er að finna nýjar sjálfbærar uppsprettur fæðu og prótíns. Essento er fyrirtæki í Sviss sem þróað hefur leið til að rækta ætt skordýr og breyta þeim í velþekktar fæðuafurðir. Við skulum kynnast því aðeins nánar. Við erum stödd í heimsins fyrsta lífræna skordýrabúgarði. Hér eru lirfur skordýrsins Tenebrio molitor, einnig þekkt sem matarormur. Hér er hann ræktaður eftir bestu þekktu aðferðum með það að markmiða að hámarka dýravelferð. Ekkert skordýreitur, né sýklalif eða önnur lif eru notuð í framleiðslunni. Skordýr þurfa mun minni næringu en önnur dýr. Þau þurfa 10 sinnum minni næringu en nautgripir og er kolefnisspor þeirra því mun minna. Matarormarnir eru einungis fóðraðir á lífrænum hlýðararfum, eins og hveitiklýður hveitiframleiðslu og korni sem þegar hefur verið notað til að brugga bjór. Til að gera skordýr að viðurkenndum prótínvalkosti hefur svissneska fyrirtækið Essento þróa skordýraborgara. Matarormum er blandað saman við grænmeti og korn og hamborgari mótaður og mjölkjum. Hvort sem trúði eða ekki, þá eru skordýr góð fyrir því. Þau eru full af hágæða próteini, góðum fitusýrum, trefjum, vítamínum og steinefnum. Allt eru þetta nauðsynleg næringarefni sem líkaminn þarfnast til að starfa eðlilega. Skordýr hljóta sífellt aukna viðurkenningu sem sjálfbær og næringarík fæða. Auk hamborgara eru aðrar matarafurður úr skordýrum nú þegar aðgengilegar, eins og prótínstangir, flugur og pasta. Skordýr eru auðvitað ekki hefðbundin fæða hjá þér, en við skorum á þig að prófa. Skordýr eru bæði góð fyrir þig og jörðina, þar sem þau inni alltaf mikil á næringarefni og nýta mun minna á náttúruauðlindum en aðrar fæðutegundir. Skordýr eru næringarík og getur verið mikilvæg fæða í náinni framtíð.